Thaum Ntxoov Yias dhau los ib tug neeg cawm seej, yog ib tug neeg muaj koob muaj npe, yog li no nws thiaj txiav txim siab hais tias nws lub hnub nyoog los yeej laus heev lawm, tsis paub hais tias nws lub sij hawm yuav los txog hnub twg hmo twg. Yog li no nws thiaj li yuav txiav txim siab tawm taug kev mus nrhiav mus muab kev pab rau lwm leej lwm tus. Cov uas hnov txog thiab cov uas thov txog nws, nws kuj mus pab lawv lawm. Tshuav cov uas tsis tau hnov txog tsis tau paub txog, ces nws yuav mus nrhiav muab kev pab pub rau lawv, vim nws yog ib tug laus heev lawm tsis paub xyov yuav nyob txog hnub twg hmo twg xwb. Yog li no nws thiaj li hu tag nrho cov neeg nyob hauv nws lub zos tuaj qhia rau lawv sawv daws hais tias, kuv yuav tsis nrog nej nyob txhua txhua hnub txhua txhua hmo txhua txhua lub sij hawm. Kuv yuav tau taug kev mus muab kev pab rau lwm leej lwm tus rau lwm lub zej lub zos, mas ntshe yuav ntev heev kuv mam rov qab los txog tsev ib zaug xwb. Tab sis qhia rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tej tub tej ntxhais na, nej yuav mus qhov twg los kav tsij mus ua tib zoo saib ua tib zoo xyuam xim, mus qhov twg los mus kom coob thiaj li tau luag. Nej mus liaj mus teb tsis txhob los lig lig, txhob mus lig lig. Tab sis kuv qhia ib qho rau nej hais tias, dab los yeej zoo ib yam li peb tib neeg, dab los yeej txawj ntshai peb tib neeg thiab, tsis yog peb tib neeg thiaj ntshai dab xwb. Yog thaum nej mus ntsib dab ntsib ntxoog tom tej kev ntuj teb tag hmo, nej tsis txhob ntshai. Yog lawv lub sij hawm zoo es nej thiaj li mus ntsib lawv tawm tuaj xwb. Yog li no thaum nej sib ntsib sib phoom tej dab tej ntxoog ntawd tom tej kev, nej yuav tsum hais rau lawv hais tias, Au, thov txim lauj, tuaj mus sib ntsib lawm. Tab sis neej mus neej kab, dab mus dab kev, ib leeg txhob ua cas rau ib leeg na. Ces nej mus hla dhau plaws los nws yeej txawj zam nej kev, nws yeej tsis ua li cas rau nej na, es kom nej txhob ntshai. Tus neeg txawm nyob zoo zoo xwb los yog tus dab tus ntxoog xav los muab nws tus ntsuj tus xyw ces nws yeej los muab, yeej los ua rau yus muaj mob muaj nkeeg ntag. Tab sis yog nej mus ntsib tej dab tej ntxoog ntawd tom tej kev, nej tsis txhob ntshai, nej cia li hla mus xwb, nws yeej yuav tsis ua li cas rau nej, nws yuav txawj zam nej kev thiab. Es qhia li no rau nej sawv daws, kuv mus mas ntshe yuav ntev kuv mam rov qab los tsev ib zaug. Muaj li cas los sawv daws nyob es sib hlub sib pab. Ces txij thaum ntawd ces Ntxoov Yias txawm taug kev mus ib lub zos dhau ib lub zos, yog mus nrhiav mus muab kev pab rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob ib lub zos dhau ib lub zos lawm. Ces txawm muaj ib tug hluas Hmoob Muas nyob rau lub zos ntawd, ces nws txawm mus tham tau lawv ib tug hluas nkauj Hmoob Tsheej nyob rau ib lub nyuag zos li 2 xuab moos kev. Ces txiav kiag ntawm ib lub roob ntav roob no mus, ces txoj kev nce kiag rau puag saum caj qaum roob no mus rau puag nram lawv lub zos lawm. Ces saum lub caj qaum roob saud mas thaum ub lawv kuj ua liaj ua teb, ces tom qab no tsis zoo lawm. Yog li no lawv thiaj li muab lub caj qaum roob saud faus ua ib co toj ntxas loj loj, mas yog ib lub roob toj ntxas nkaus xwb na. Nqis kiag nrawd lawm nrad, hla kiag tus kwj ha ntawd sab tid, puag tim ub ces yog tus hluas nkauj Hmoob Tsheej lawv nyob tid. Ces tus tub hluas Hmoob Muas no nws niaj hmo mus tham nws tus hluas nkauj na. Ces muaj ib hmo nws mus txog ntua ntawm caj qaum roob lub toj ntxas loj loj ntawd ntag, ces txawm muaj ib tsob xyoob ntxhov tsawv nyob nram qaum kev, muaj ob peb tug nyuag xyoob tseem sawv ntse ntse no, ob peb tug xyoob twb vau vau tav rau hauv kev lawm thiab. Ces ntu kev ntawd mas yeej dob dob, yeej tsis muaj hav ntoo li os, yeej tsis lam fab fab thiab, tsuas yog tias muaj toj ntxas nyob qab kev qaum kev pawg lug xwb, rau qhov yog lub roob toj ntxas loj heev li ces lub zos tom no thiab lub zos puag tid ces lawv coj neeg tuaj faus rau ntawm lub roob toj ntxas ntawd xwb. Thaum nws mus txog ntua ntawd thaj tsam li ntawm 8 moos tawm rau 9 moos xwb ntag, ces ua cas hnov kiag ib lub suab nrov qhib qhooj qhib qhooj qhib qhooj no ntawm qaum kev ntawm tsob xyoob ntawd ntag lauj. Ces nws txawm nres zog nws ib ce xob vog ntag, ua cas lam hnov leej suab zoo li ntawd ne, ntuj teb tag hmo li no. Tab tom yog ntawm roob toj ntxas thiab ces nws yeej ntshai kawg thiab ces nws, kav liam, ces nws taug kev ceev nrooj los mus no na. Nws los nrawm nroos los nrawm nroos ua cas lub suab ntawd pheej nrov tsis deb ntawm nws zoo li nws txog qhov twg lub suab ntawd pheej nrov txog qhov ntawd tab sis mas nrov pem qaum kev ntag. Ces nrov qhib qhooj qhib qhooj qhib qhooj no zoo li yog tus dab tsi mas yeej qhia tsis tau li no lub suab ntawd. Ces nws khiav tas zog lauj, ces khiav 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 ces khiav tas zog los lub suab ntawd nrov tas zog caum nws li ntag. Ces ntshai kawg nkaus los nco hluas nkauj dhau hwv lawm thiab ces twb tuaj txog ntawm tej no lawm ces mus kom txog tim tus hluas nkauj tsev lauj. Yog li no ces nws khiav tas zog los pheej hnov lub suab ntawd mas nrov tas zog caum nws pem qaum kev ntag. Ces nws khiav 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 mus txog ntua tim tus hluas nkauj lawv lub zos ces siab loj zog lawm rau qhov tias txog lawv lub zos lawm. Ces ua cas lub suab ntawd cia li nrov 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 los mus ntsiag kiag ntawm ib lub vaj muaj ob tsob tsawb ntag. Ces nws xuas zog, ntawm kev ntawd tau ob pob zeb luaj nkaus nrig no ces nws txawm cem ntag lauj, Ua cas koj yog leej twg ho tsis tawm plaws los ne? Ua cas koj yuav mus caum kuv heev ua luaj li? Koj sim tawm plaws los saib mas kuv xuas pob zeb ua nws koj zuav zog ntag hos. Ces yawg xuas pob zeb txawb nrov pig pig poog poog rau ntawm lub vaj tsawb ntawd tib pliag xwb ntsiag zog lawm. Ces nws thiaj li khiav kiag los rau tom nws tus hluas nkauj lub tsev, los nrog nws tus hluas nkauj nyob nyob twb yuav kaj ntug, ces qaib qua zom zaws ces nws thiaj li tsa nws tus hluas nkauj ces sawv los ua tshais. Ces nrog nws tus hluas nkauj ua tshais tiav twb pom pom kev li 6 moos ntawd lawm, ces nws mam rov qab los tsev no. Ces tau ob peb hmo tom qab ces ub nco hluas nkauj rau hauv lawm ces rov qab maub mus tham hluas nkauj ntag. Ces thaum nws rov qab mus txog ntua ntawm tsob xyoob puag saum lub caj qaum roob uas yog lub roob toj ntxas loj loj ntawd ntag no lauj, txog ntua ntawd ua cas pom tib tug me nyuam yaus luaj nkaus li cov me nyuam uas muaj 4 xyoos 5 xyoos tib tug plaub ntev ntev sawv kiag ntawm plawv kev ntag tab sis mas tig nraub qaum ua ntsais tseem tsawv no rau pem tsob xyoob lawm. Ces nws saib kiag, ab, ua cas tus twg tus me nyuam tuaj nyob ntawd ne? Nws mas ib ke xav li ntawd ib ke mas yeej ntshai rau qhov hais tias nyob puag saum lub roob toj ntxas mas yeej tsis lam muaj neeg tuaj nyob ntawd li ntag, yeej yog poj ntxoog xwb xwb li ntag. Ces nws txawm xav zoj tias, ab, mus kiag nws yuav zam yus kev xwb xwb li ntag. Ces nws txawm mus ces mus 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 ze zus ze zus ze zus ces ua cas niag me nyuam ntawd cia li nkag tsuag tsuag nkag tsuag tsuag rau pem lub hauv paus xyoob lauj. Ces nws thiaj li muab nws tes tsau teb tawm kiag no xauj pem ub ua cas yog ib niag plis, ib niag plis khiav mus nkaum pem, xauj xauj taub hau tuaj lub niag qhov muag ntshai ntshai, ab, ua cas twb yog ib tug me nyuam ntxhais sav, cas ho yog niag plis lawm ne? Ces nws txawm xav xav li no tab sis mas nws yeej xav tau lawm tias tus no mas yuav tsum yog poj ntxoog txias ua lawm xwb ntag. Ces nws thiaj li rov qab maj nrawm nroos mus tham nws tus hluas nkauj hmo ntawd. Ces dhau kiag li ntawd los ob peb hmo tom qab ntxiv thiab xwb no na, ces ub nco hluas nkauj heev lauj, rov qab mus tham hluas nkauj dua ntag, rov qab mus tib lub sij hawm qub no na, txog ntua puag saum lub roob toj ntxas. Ub, txog ntua qhov chaw puag nram tsob xyoob nrad ces saib pem no mus qaim hli tsawv lauj hmo ntawd. Ua cas tib tug poj niam zoo nkaus yog tus hluas nkauj kiag ntag hnav tib ce zam Hmoob ntag no lauj. Ces taws kiag nws tes tsau no saib zoo zoo ces yeej hlab liab hlab ntsuab mas pawg lug ntawm xub ntiag, ho plaub hau mas ib kaj niag npog ntsej muag tag li ces ub, tus no mas tsis yog neeg lawm lauj, pom tseeb dhau lauj. Ces ub, xav zoj xyov yuav ua li cas lauj, rov qab mus tsev los deb, yuav mus tham hluas nkauj los niag poj ntxoog sawv nrad lawm. Ces yawg mas ntshai kawg nkaus li ntag, yawg xav tias ua siab tawv qhawv es sim mus seb. Nws mus ze zog li ob peb dag ntawd ntag ces nws txawm tias, Ub, zoo caij zoo nyoog tuaj mus sib ntsib lawm xwb na, es thov zam kev os. Neej mus neej kab, dab mus dab kev na, es ib leeg txhob ua cas rau ib leeg, kuv yuav maj mus thiab. Ces nws txawm mus ces ua cas nws mus ze zog ploj zog lawm, nws mus ze zog ploj zog lawm. Ces thaum nws mus txog ntua ntawd ces cia li ploj li ntawd li lawm ntag, ces nws nrov rig dhau plaws ntu kev ntawd ces khiav li khiav xwb ces nws thiaj li rov qab mus tham nws tus hluas nkauj hmo ntawd. Nyob nyob yuav kaj ntug, tsis tau luag los tsev thiab ces nrog tus hluas nkauj ua tshais tiav ces twb pom pom kev, ces neeg twb tawm zom zaws mus liaj mus teb ces nws mam li rov qab los tsev. Ces txij thaum ntawd los ces tus hluas ntawd txawm cia li tsis tshua tau luag mus tham nws tus hluas nkauj lawm, pheej mus ntsib tej yam txawv txawv no rau puag saum roob toj ntxas ces nws cia li tsis tau luag mus ces nws cia li tso tseg tsis kam mus tham nws tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces thaum Ntxoov Yias taug kev mus hla ib lub zos dhau ib lub zos, mus pab mus cawm tib neeg ib lub zos dhau ib lub zos, ces nws txawm mus txog ntua rau ntawm ib lub tiaj nrag dav dav muaj hav tauj hav nqeeb ntau ntau ntxhov pem txoog qab ke qaum ke, hav mos ntxhov los yeej nyob tuab ntws qab ke qaum ke tej niag koog puag nram tej tim tej. Ces nws mus txog ntua ntawm lub hav ntawd tsaus ntuj zuag li 7 moos xwb ntag. Ces txawm muaj ob tug me nyuam ntsuag, ib tug tub ho ib tug ntxhais, kwv yees li ntawm 8 xyoo rau 10 xyoo, nkawd tab tom mus ua teb los. Ces tus ntxhais ev ib lub kawm ces muab ib rab hlau los yog rab txuas ntsaws rau hauv lub kawm ces nws los ua ntej me ntsis. Ces tus tub lawv qab nqa ib rab nyuag hneev thiab. Twb tsaus ntuj zuag lawm ces nkawd los tom teb los ntag. Ua cas hnov dab tsi nrov vij vij voog voog pem qaum kev pem cov hav tauj hav nqeeb los ces ua yuav tus muam dhau zog tom ntej ho tus nus saib kiag ua cas tib tug ntxoov nyos mas loj tsis loj txho paug xwb, ntshe siab li ntawm 6 fij tawm rau 7 fij ntawd ntag. Ces tus muam khiav tso sab ntws quaj los mus ces tus ntawd los txog ntua ces muab tus nus mos ntho rau hauv av ces ib sab tes nias kiag tus nus lub hauv siab ntag rau hauv av hauv, ib sab tes tsa rau saum lub ntuj. Ces ua nrov nyuj nyem nrov luj loos ntawd ces ua yuav tus nus nti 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 qw npaum li cas los tus muam khiav tas zog ces saib puag saum lub ntuj mas zoo nkaus li hnov xob nroos cuag tsi puag saum ntuj xwb ces xyov niag ntawd nws yog ua dab tsi li. Ces ua ntshai dhau hwv lauj, tus muam thiaj li khiav kiag los tom no ces los mus ntsib Ntxoov Yias ces thiaj li tias, Txiv hlob lauj, thov pab los, niag dab tsi muab kuv tus nus txhom tod lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li nrov rig mus txog ntua tod ces rho hlo nws rab ntaj ntag. Koj puas tso tus me nyuam ntawm koj mus? Koj tsis tso ces koj caj dab tu nrho tam sim no ntag nawb. Saib ces ua xob mas nroo cuag tsi puag saum ntuj ces niag ntawd ces sawv tsees tso plhuav tus me nyuam tub ntawd ces sawv tsees mus tib tug qeeb tsawv qeeb tsawv ho loj tsis loj tib tug txhos paug no rau puag tom ub ces cia li ncaim kiag nram qab ke lawm. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Me tub, tus no mas yog mos hlub ntag na. Nej cov me nyuam nej tseem yau yau nej tsis tau pom dua nej tsis tau paub na. Ib cheeb tsam ntawm no tseem muaj mos hlub heev li os. Mas nej mus ua teb los nej tsis txhob los lig lig no tsis tau luag. Yog hais tias tej hmo twg neb ho los lig lig los nco qab ntsoov txiav tog raj xyoob los looj neb ob sab caj npab na. Thaum neb los txog tej lub hav li no es mos hlub los ntes tau neb los tsawv nkaus neb ob sab tes ntag, ces neb hle hlo lub tog raj xyoob ntawd rau mos hlub tuav ces neb yeej meem khiav kom dim ntag na, mas neb thiaj li yuav dim tau. Tab sis tsis ua li cas, kuv twb los pab tau neb lawm. Hnov lawm rau tom neb lub zos ces twb ze ze twb yuav txog lawm es neb kav tsij nrawm nroos mus tsev. Kuv muaj hauj lwm thiab es kuv yuav maj mus nawb. Ces ob tug me nyuam ntawd cia li tso sa ntws mus tsev ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev rov qab los mus dua. Ces Ntxoov Yias mus mus txog rau ntawm ib lub zos, ces ua cas hnov suab quaj suab nyiav zom zaws ntag. Ces thaum Ntxoov Yias mus txog, Ntxoov Yias thiaj li nug hais tias, Yog ua li cas nej yuav mus quaj tag npaum li no li, yog teeb meem dab tsi? Ces lawv thiaj li qhia rau Ntxoov Yias hais tias, Ub, txiv hlob lauj, peb lub zos no puag tim lub hav tid mas muaj ib co nab tog qws ntev li ib dos no, luaj ntiv tes ntiv taw, tej co loj luaj qws txob ntev li qws txob no, mas nws ya li ya txawb tog qws tuaj xwb, muaj taug heev li tom leej twg ces kawg tuag xwb. Mas peb cov neeg yeej mus tuag coob heev rau puag tim lub hav nab tid muab tsis tau los li na. Ces peb tus neeg no ces nws mus tsis tau txog puag tim lub hav tid, nws mus txog tim ntug teb puag tid xwb. Nab muab nws tom tuag, yog li no peb thiaj li mus muab tau nws coj los ua dab ua qhua li no peb thiaj li quaj. Ces ub, saib mas tib tug o o dub nciab xwb lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog li no, nej cov kwv tij neej tsa sawv daws nyob ntawm lub zos no, nej puas xav hais tias nej yuav tua kom tau cov nab tid, los yog nej yuav xav hais tias nej yuav tsis nyob lub zos no lawm nej yuav khiav kom deb? Ces sawv daws hais zom zaws hais tias, Lub zos no peb yeej nyob los ntev lawm thiab, yog tua tau es peb yeej xav muab cov nab tid tua kom tag, rau qhov tib koog hav zoov puag tid thiaj muaj cov nab ntawd xwb. Yog li no Ntxoov Yias thiaj li tias, Ua li no na, kuv muaj hauj lwm ntau heev li, kuv yuav pab tsis tau nej, tab sis kuv qhia ib lub tswv yim rau nej na, es seb nej leej twg pes tsawg leej tuaj yeem yuav mus tua cov nab tid. Ces ub, tus twg los koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb lauj. Yog li no thiaj li muaj ob tug kwv tij ntsuag thiaj li tias, Ua li wb mam li tuaj yeem mus tua cov nab tid, koj qhia lub tswv yim los rau wb. Ces ob tug kwv tij ntsuag ntawd thiaj li los, ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ua li no na, yog neb tuaj yeem yuav mus tua cov nab tid no ces thov nej tus tswv zej tswv zos hauv no na muab ob tug nyuj coj los tua, es qha cov tawv nyuj kom qhuav qhuav, muab cov tawv nyuj ntawd coj los xaws ua ib leeg ib ce khaub ncaws rau nkawd hnav na. Mas ua ntej thaum neb yuav mus ntaus cov nab tid mas neb yuav tsum npaj ib leeg ib tug qws ntev li ib yag tes no, npaj tus qws kom khov kho txhob pub cuav xwm li na. Neb mus txog tid mas nab mas yuav ya qhov txhia qhov chaw tuaj npaum nkaus li txawb pob zeb txawb pob ca tuaj xwb. Yog li no tus nab los neb tej xub pwg tej nraub qaum ntaus tsis tau lawm, kom tus kwv los yog tus tij laug pab ntaus na, ib leeg pab ntaus ib leeg lub nraub qaum na. Mas neb yeej meem muab cov nab no ntaus kom tu noob nrho tsis pub ib tug dim li, xawb qab zeb qab ca, qhov txhia qhov chaw, qab kev qaum kev, txhua nrho muab ntaus kom tag li. Cov nab no mas ruam ruam nws tsis txawj khiav na, nws nrhiav neb tom xwb ces nws yuav tsum tuaj nrhiav neb li xwb, ces muab ntaus kom tu noob nrho, rau qhov nej tseem yuav nyob sab teb chaws no nej tseem yuav ua noj ua haus rau puag tim tej roob tej hav tid. Es kuv muaj hauj lwm ntau heev ces kuv qhia li no rau neb xwb, mus los ua tib zoo ceev faj thiab yuav tsum ntse me ntsis nawb. Ces Ntxoov Yias qhia li no tag nrho ces Ntxoov Yias txawm taug kev rov qab mus ntxiv lawm. Yog li no tus tswv zos hauv thiaj li thov kiag ib yim neeg uas muaj ib co nyuj, thiaj li muab kiag ob tug nyuj coj los tua tsuag tsuag, muab cov tawv laws zoo zoo coj mus qha qhuav qhuav tau peb plaub hnub, cov tau nyuj qhuav kiag lauj, ces thiaj li muab coj los txiav zoo zoo xaws kiag ib leeg ib ce khaub ncaws tawv nyuj rau ob tug kwv tij ntsuag ntawd hnav ntag. Thiaj li txiav xyoob coj los hiab kiag cov pob tawb ntom ntom tag kev coj los mus looj kiag haum nkaus nkawd ob lub taub hau, ua ob lub nyuag qhov me me kom pom kev xwb ntag. Ces npaj lauj, ob tug kwv tij ntawd thiaj li npaj kiag ib leeg ib tug qws ntev li ib yag tes khov kho ntag. Ces mus lauj, mus txog ntua rau puag tim lub hav nab tid mas tsis paub hais tias pob txha neeg mas pawg lug, khaub ncaws mas pawg pes lug, hlab liab hlab ntsuab pawg lug ntawm tej xwb. Ces hu yuav cov nab no mas ya nrov npij npij npawj npawj npaum nkaus li dab tsi leej twg txawb tog qws tuaj ntag lauj. Los nkaus koj ncej puab ces koj nrov phooj, los nkaus koj tej caj npab ces koj yeej meem ntaus li ntag, ntaus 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 tus los nkaus yus nrab qaum yus ntaus tsis tau ces, Ub, tij laug, pab ntaus lauj, los kuv nrab qaum lawm. Los nkaus tus tij laug nrab qaum, tus tij laug ntaus tsis tau ces, Ub, me kwv, pab ntaus, los kuv nrab qaum lawm. Mas cov tawv nyuj no mas tua heev na, riam twb nkaug yuav luag tsis to na. Ces thaum cov nab ntawd los cov tawv nyuj ntawd ces yeej tos tsis tau li, nws tsuas lam los rau ntawd xwb ces ntaus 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 ces tsis paub tias ntaus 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 tshaib plab lauj, ces rov qab los noj mov los so kiag ib nyuag chim rov qab loo mus ntaus ntag. Ces ntaus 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 ntaus, ub, yuav tsaus ntuj lauj, ces rov qab los tsev los so tag kis kaj ntug, noj mov tsau tsau ces rov qab hnav kiag cev khaub ncaws tawv nyuj ntawd rov qab loo mus puag tim lub hav nab tid mus xawb ntaus ntag. Ces ntaus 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 ntaus, cov nab tsawg zus tsawg zus lauj, ces thaum no ces nkawd nrhiav ntaus ntag, xawb qab zeb qab ca, dawj qab pob zeb qab nplooj lwg, xawb ntaus lauj. Cov nab no mas tsis txawj khiav rau qhov tias nws tsis yog ib co nab es pom sawv daws tuag pawg lug ces cia li yuav khiav na. Cov nab ntawd mas zoo ib yam cov hiab xwb, hnov ntshav tsw hnov nqaij tsw xwb ces ya tuaj ces nkawd muab ntaus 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 ces ub, tsawg zuj zus lauj. Mas tej hav ntawd mas tsw lwj tsw nyoos tsw ntshav ntxiag xwb ces ntaus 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 cov nab ntawd tuag tag ces nkawd yeej mus xawb tej roob tej hav qhov txhia qhov chaw, tsis yog ib ncig ntawd xwb os, xawb deb deb puag tim tej nram tej tsam cov nab ntawd ho muaj nyob rau puag tim tej thiab ho tsis yog nyob ntawd xwb. Ces ub, txij thaum ntawd los ces muab cov nab ntawd ntaus tuag coob heev dim los ntshe tsuas ib ob tug xwb ces thiaj li los qhia rau sawv daws hais tias peb yuav tau siv lub tswv yim no lauj. Yog peb tsis siv lub tswv yim no mas cov nab no tsis paub tias tu noob lawm los tsis paub, tshuav pes tsawg tus dim los tsis paub na. Ces txij thaum ntawd los ces cov neeg nyob hauv zos hauv lawv tseem ua liaj ua teb ua noj ua haus ntawm ib cheeb tsam ntawd. Ces cov neeg mus liaj mus teb mus plob hav zoov mus laij hav zoov los yeej hnav tib co khaub ncaws tawv nyuj ntawd mus xwb rau qhov tseem ntshai tsam muaj cov nab ntawd no. Ces txij thaum ntawd los lawv lub zos ntawd thiaj li tau zoo nyob tau zoo noj ua noj ua haus ntawm lub zos ntawd lawm. Ces Ntxoov Yias ho mus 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 tshwm rau ntawm ib daim teb nplej, cov nplej twb siav siav zoo zoo hlais lawm tab sis mas ua cas daim teb nplej no es yuav mus fab tag npaum li tej nroj tsuag yuav mus sib txig zos nrog cov nplej li. Es tus tswv dua twg lawm yeej tsis muaj leej twg tuaj tu, tsis muaj leej twg tuaj hlais cov nplej ntawd li. Ces Ntxoov Yias saib saib ces nws txawm mus dhau daim teb nplej ntawd tsis deb nram hav, ua cas muaj peb lub tsev es vaj tsev ntsiag to, tsis hnov ib lub suab qaib quaj, tsis hnov ib lub suab npua khiav, tsis hnov ib lub suab neeg tham lus li. Ces Ntxoov Yias mus txog ntua, ua cas yuav tsis muaj neeg nyob li lawm, zoo nkaus li neeg nyuam qhuav khiav dhau plaws li ib ob as thiv xwb. Yog ua li cas rau lub zos no lawm ne? Ces Ntxoov Yias ncig tsuag tsuag ib cheeb tsam ntawm lub zos ntawd tag nrho, ua cas muaj ib txoj kab du lug no rau puag pem taw roob lawm. Ces Ntxoov Yias raws kiag txoj kab ntawd mus txog ntua rau pem, ua cas muaj ib lub qhov loj loj dub nciab luaj nkaus cov ka tham liab ntag. Saib mas ua cas pob txha neeg thiab pob txha tsiaj mas pawg lug ntawm tej ntawd xwb. Saib kiag ib nyuag nram hav ua cas muaj ib daim tawv nab mas loj tsis loj li lauj, yog daim tawv nab plis ntag. Ces Ntxoov Yias thiaj li xav zoj tias yuav tsum yog muaj tej yam txawv txav li no, cov neeg thiaj li tuag tag los cov neeg thiaj li khiav tas lawm ntag. Yuav tsum yog tej yam li no ua rau cov neeg no xwb xwb li. Ces Ntxoov Yias thiaj li mus txiav tsuag tsuag ib yav xyoob luaj nkaus caj npab no, muab ib tog hliav ntse ntse tag kev, khawb tsuag tsuag tau ib lub qhov ntawd. Ces muab yav npub npub ntawd cog kiag rau hauv av hauv ces cuab kiag rau ntawm txoj kab du du ntawd ntag. Ces muab yav ntse ntse no cuab kiag tib yav rhais nrees rau ntawd ntag. Ntxoov Yias thiaj li rov qab loo los rau puag nram tsev nram no ces sau tsuag tsuag tau ib pawg taws no ntau coj los tso kiag rau ntawm lub nyuag tiaj ntawd ces ub yuav tsaus ntuj ces li cas los yuav tau so no tso tag kis mam mus lauj. Ces rauv taws thiaj nyob ntawd tos seb puas hnov dab tsi txawv txav ntag no na. Ntxoov Yias thiaj li rho kiag nws rab ntaj coj rov qab los so huv huv tag kev ces nyob ntawd tos nyob ntawd mloog ib ntsis tsaus ntuj zog, kab tsaus ntuj quaj ntsiag zog, hnov suab kab npis kab ziag quaj tom tej pem tej qhov me ntsis xwb ces ua cas hnov kiag ib lub suab hu kiag puag pem taw roob ntag, Puas muaj leej twg nyob lawm? Ntxoov Yias mloog kiag ua cas yog hu pem tuaj ntag lauj. Ces Ntxoov Yias txawm mloog twj ywm ib nyuag pliag zoj ces rov qab hu kiag ib suab ntxiv, Puas muaj leej twg nyob lawm? Yog hu kiag puag pem lub qhov pem tuaj ntag lauj. Ces thaum no ces Ntxoov Yias thiaj li tuav rawv nws rab ntaj npaj tos seb dab tsi yuav tshwm sim qhov twg tuaj ntag. Ces ua cas hnov ib lub suab nrov xuav puag pem mas tsis paub hais lub nrov nqag to pem los xwb ces ua cas los txog ntua ntawm lub cub tawg ntawd mas, lub cub tawg mas yeej rauv cig loj loj tag kev ces txog ntua ntawd ua cas tib lub taub hau nab mas loj tsis loj yuav luag tom Ntxoov Yias ces Ntxoov Yias sawv tsees cug nkaus nws rab ntaj ntag. Ua cas lub taub hau nab ntawd cia li poob nrov poog ib sab ntawm lub qhov cub ntawd lawm. Ces Ntxoov Yias sawv tsees mus saib kiag, ua cas niag nab cia li tuag tib tug zooj nyoos ntag. Ces Ntxoov Yias saib kiag ces huj yuj, tus nab lub qab plab mas phua pem hauv siab no ti nkaus puag nram ko tw, plab hnyuv mas tawm cuag tsi ntawd, tuag tib tug zooj nyoos ntawd. Rau qhov Ntxoov Yias muab tus xyoob ntse ntse ntawd cuab rau puag pem txoj kab nab ces tus nab khiav puag pem pem lwg tuaj mus ces ua nws hlais ti nkaus ntawm hauv siab no txog ntua puag nram ko tw ces tus nab khiav tuaj ti nkaus ntawd ces tus nab siav twb tu lawm. Ces tag kis Ntxoov Yias nyob nyob ces kaj ntug ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev rov qab mus ntxiv. Ces Ntxoov Yias ho mus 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 tshwm rau ntawm ib daim liaj ces txawm muaj ib lub nyuag tsev nyob rau hauv plawv liaj, pom ib niag yawg nplog laus laus rauv lub nyuag cub tawg saum lub nyuag txaj, ces tseem nte nte taws tig tuaj saib saib Ntxoov Yias. Ces Ntxoov Yias dhau ntawm lub nyuag liaj ntawd mus tsis deb tom ntej ces txawm txog rau ib lub zos Hmoob. Ces lub hnub dai ncuv tim npoo ntuj twb yuav tsaus ntuj ces ua cas cov Hmoob nyob hauv lub zos hauv mas tham ntsuag qees tham ntshoo nrooj xwb. Ces Ntxoov Yias mus txog Ntxoov Yias thiaj li tias, Ua li cas muaj xwm txheej dab tsi rau nej lub zos no lawm? Ces sawv daws thiaj li tias, Ub, peb lub zos no twb yog tag kis no muaj ib co neeg mus plob hav zoov rau puag tim lub roob tsuas tid, ces muaj ib co cia li ploj lawm, tshuav yawg no thiaj li khiav los txog qhov no xwb, mas tsis paub xyov yog ua li cas rau lawv lawm, peb tseem nug yawg hais tias yog ua li cas. Ces Ntxoov Yias thiaj li nug tus neeg ntawd hais tias, Yog ua li cas rau nej, nej mus ua li cas rau puag tim lub hav zoov tid ho muaj ib co ploj lawm? Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Ub, peb mus txog tid ces tsis paub li lauj. Peb nyob nyob ces twb yuav tsaus ntuj ua cas txawm muaj ib tug nplog laus laus los hais rau peb hais tias, Nej tuaj plob hav zoov ntawm no mas muaj tsiaj ntau heev nyob rau sab roob nraud, es kuv mus qhia chaw rau nej, nej thiaj paub mus tua. Yog li no ces tshuav kuv ib leeg kuv tseem ua hmo rau peb noj ces muaj li peb leeg ces lawv txawm nrog tus yawg nplog ntawd mus. Ces ua cas lawv peb leeg ces lawv mus ces txawm cia li ntsiag tsis pom los li lawm ntag. Ces kuv nyob nyob ua cas tsis pom lawv los li ces ua cas hnov hav xyoob hav ntoo mas nrov cuag tsi txawv txawv ces kuv ntshai ces kuv cia li huas siav ces kuv khiav rov qab los kuv thiaj li dim xwb, tsis paub tias ua li cas rau lawv lawm, txog tav no ces lawv yeej los tsis tau txog. Xyov yog ua li cas li lawm na, tseem sab laj hais tias yuav mus nrhiav saib puas tau lawv. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Yog li ntawd mas txhob ntshai, tag kis kaj ntug kuv mam li nrog nej mus nrhiav saib puas tau. Yog li no ces yuav tsaus ntuj lauj, ces Ntxoov Yias thiaj li xav xav, Ab, kuv lam rov qab mus rau puag nram lub liaj nrad es mus thov niag yawg nplog nrad tsev so xwb no, kwv tij neej tsa Hmoob yeej coob coob los tej zaum ho tsis muaj chaw so. Ces rov qab mus so puag nram niag nplog puag nram lub liaj nrad. Ces thaum yuav tsaus ntuj ntawd Ntxoov Yias thiaj li rov qab los mus rau puag nram lub liaj uas muaj niag yawg nplog nyob nrad, ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau yawg nplog tias, Ub, kwv tij lauj, kuv tuaj deb deb tuaj li ces tsis muaj chaw so. Yog li no kuv thov los nrog koj so ib hmos puas tau? Ces tus yawg nplog thiaj li tias, Tau kawg mas, kuv ib leeg thiab xwb. Los so ib hmos, tag kis koj yuav mus qhov twg los mam mus. Ces hmo ntawd ces nws txawm nrog tus yawg nplog ntawd nyob nyob tham tham ces tus yawg nplog tias, Ub, ua cas koj txawv kawg, kuv tsis tau pom koj dua ib cheeb tsam no li, koj nyob qhov twg tuaj? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, kuv mas kuv yog ib tug neeg nyob deb heev tuaj na, kuv twb tuaj tau ib lub hlis no lawm, thiab kuv tuaj mus ncig saib teb saib chaw xwb, kuv mas nyob tsis ruaj chaw, nyob rau ub rau no xwb, koj thiaj li tsis tau pom kuv. Ces nkawd txawm sib tham sib tham ces Ntxoov Yias thiaj li nug tus yawg nplog tias, Ua li koj ua liaj ua teb noj li no xwb los yog koj kev nrhiav noj nrhiav haus ne, koj ho mus nrhiav noj nrhiav haus qhov twg thiab? Ces tus nplog ntawd thiaj tias, Ub, kuv mas kuv ua liaj ua teb noj li no thiab xwb, thaum kuv yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, ces kuv pheej mus rau puag nraum lub roob tsua puag nraum ub nraud. Ces nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd, ces txawm nrog tus yawg nplog ntawd tham tham ib pliag ces tus yawg nplog ntawd ntsia Ntxoov Yias ces txawm tias, Ub kwv tij, kuv nyiam ib tug phooj ywg zoo ib yam li koj thiab, yog wb cog kiag phooj ywg puas tau? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, kuv mas kuv tsis cog phooj ywg nrog leej twg li na. Kuv yog ib tug neeg nyob tsis ruaj chaw, kuv mus rau ub rau no. Kuv tsis xav muaj kev phooj ywg nrog leej twg, tab sis kuv pab lub teb lub chaw lub zej lub zos. Kuv mus lawm tas li li, kuv nyob tsis ruaj chaw, yog li no kuv tsis xav cog phooj ywg nrog leej twg. Tab sis kuv zoo siab uas tau paub koj thiab. Ces nkawd txawm sib tham sib tham ntawd, ces txawm pw ntawm tus nplog ntawd lub tsev tag kis kaj ntug ces Ntxoov Yias thiaj li rov qab mus txog ntua pem lub zos Hmoob, ces thiaj li nrog cov kwv tij Hmoob sib tham zom zaws. Ces sawv daws thiaj tias, Ub, tav no tsis pom lawv los li ces yeej yog lawv ua li cas lawm, peb yuav tau mus nrhiav. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Mus lauj, kuv los kuv kuj tsis muaj sij hawm thiab, kuv yuav maj mus thiab. Yog li no peb yuav tsum tau mus nrhiav seb lawv puas tau los los yog lawv mus rau qhov twg lawm. Yog li no thiaj li hais kiag tus coj kev thiab nrhiav kiag li xya yim tus txiv neej yawg khov kho. Ces lawv mus lauj, mus ib tav su txog ntua puag tim lub roob tsua. Ces tus kwv tij Hmoob thiaj li tias, No tiag, qhov chaw no mog peb yuav pw yog qhov no, saib lub qhov cub no, lauj kaub mov no mog kuv ua tso tseg no, kuv khiav los mus lawm. Yog hais tias lawv tsis ua li cas li ces lawv yeej los pw qhov no thiab los noj kuv lauj kaub mov no ntag. Ces saib kiag ib ncig ntawd ces ub, txhua yam tseem nyob li qub ntag. Ces thiaj li rov qab mus sau taws tsuag tsuag los muab lub qhov cub ntawd ntsaub tsuag tsuag rau taws cig nrov voog ces nyob nyob ib nyuag pliag zoj xwb ua cas txawm sim pom ib tug nplog laus laus tshwm tib tug zoo li cas plaub hau dawb paug taug taug kev tom qab taw tsua los. Ces Ntxoov Yias thiaj li nug kiag tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ua li tus tod puas yog tus nag hmo coj lawv mus lawm? Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li ntxhi rau Ntxoov Yias hais tias, Yog ntag, yog tib tug tod xwb. Nag hmo nws yog tus coj lawv mus lawm ntag. Nws xav hais tias ntshe hnub no peb yog pab neeg tshiab lawm, nws yuav rov qab los coj peb ntag na. Ceev faj os. Ces Ntxoov Yias thiaj li mus nrog kiag tus yawg nplog laus laus plaub hau dawb paug ntawd tham ntag. Ces, Ub, kwv tij, yog koj xwb sav, ua cas koj ho tuaj ib leeg txog ntawm tej no thiab? Ces tus yawg nplog laus ntawd tias, Ub, kuv xav tias ntshe yog leej twg no, yog nej los? Nej ho tuaj mus laj hav zoov txog puag tim tej no thiab? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Tuaj mas, kuv nrog cov kwv tij Hmoob ntawd tuaj thiab. Ces nkawd txawm sib tham ib pliag ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, kuv xav nug koj, ua li nag hmo peb muaj ib co neeg tuaj mus laj hav zoov ntawm qhov chaw no, lawv tau ploj tag lawm, ua li koj puas paub? Ces tus nplog ntawd tsis lees ntag lauj, Ub, kuv tsis paub lauj. Qhov chaw no mas kuv yeej tuaj thiab tab sis nyob nyob kuv mam tuaj ib zaug xwb, ces kuv tsis paub na. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, koj txhob dag lauj. Yog hais tias peb nrhiav tau pov thawj koj txhob tu siab na. Ces tus yawg nplog laus ntawd yeej tsis lees ntag, Ub, kuv tsis dag hos. Qhov chaw no mas yeej yog qhov chaw kuv yeej tuaj tuaj nrhiav noj nrhiav haus thiab, tab sis nyob nyob kuv mam tuaj ib zaug xwb, kuv yuav cas paub, kuv qhia tsis tau rau nej. Ces Ntxoov Yias tias, Ub, kuv saib mas koj dag kuv lawm na. Yog kuv nrhiav tau pov thawj koj txhob tu siab rau kuv tiag tiag li hos. Ces tus nplog laus tsis lees ntag, Ub, kuv tsis tau dag koj hos, kuv hais tiag tiag. Ces Ntxoov Yias thiaj li co co tes rau tus kwv tij Hmoob los tom no. Ces tus kwv tij Hmoob los txog ntua, ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ua li koj puas paub tus neeg no? Ces tus nplog laus co co hau, Ub, kuv tsis tau pom dua nws lauj, thawj thawj zaug kuv ntsib nws xwb. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd txawm npau taws ceev ceev ces thiaj li hais rau Ntxoov Yias hais tias, Txiv hlob, txhob mus ntseeg nws kiag. Nws ces txawm yog tus nag hmo los muab lawv coj mus tag lawm ntag. Peb yuav tau ceev faj os. Ces tam sim ntawd ces thiaj li muaj ib tug kwv tij Hmoob laub kiag ib co kua txob thiab muaj ib co leej faj pov kiag rau hauv lub qhov cub ntawd ces hauv yug, kub hnyiab ces tsw ntshawv lawg tam sim ntawd ces hauv yug. Tus yawg nplog laus laus ntawd ces nyob tsis taus lawm ces qhov muag mas liab ploog xwb ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Kwv tij, kuv nug zoo zoo xwb lauj, yog koj tsis teb kuv, koj tsis qhia qhov tseeb koj txhob tu siab na. Ces tam sim ntawd lauj, niag nplog laus laus ntawd ces ib ce ces tshee nkuj nkaws xwb ces nws muab kiag nws niag pas nrig ntawd teb ntuj hauv av xwb ces ua cas cia li yog tib tug phim nyuj vais mas ib ce plaub ntxhov txoog xwb lauj, quaj ib ib awg awg hauv dhia pem toj nram hav xwb lauj. Ces Ntxoov Yias thiaj li hais rau cov kwv tij Hmoob ntawd tias, Nej khiav lawm, nej khiav mus nyob puag tim kev tiv tos kuv, ib pliag kuv mam los nrhiav nej os. Ces Ntxoov Yias rho hlo nws rab ntaj ntag, ces koj zas kuv kuv zas koj xwb ntag. Ces Ntxoov Yias tias, Kuv hais zoo zoo koj tsis yuav, koj txhob tu siab nawb. Ces tam sim ntawd xwb mas tsis paub hais tias tus phim nyuj vais ntawd mas dhia ib ib awb awb pem toj nram hav xwb ces Ntxoov Yias thiaj li muab nws rab ntaj ntim kiag rau hauv lub hnab ntaj ces thau kiag nws khub nyuj ciab hauv hnab coj los ua khawv koob tsuag tso pluav ntawm tes, ya nrov phoob muaj ceem npaum nkaus li yog dab tsi muab tus phim nyuj vais ntawd nqa coj mus ntsawm rau puag pem lub pob zeb mas xav ua nws pob zeb tawg txaws pes txua xwb. Ua cas txawm sim hnov ntsaj ntsaj pem los lawm tag. Ua cas yog ib niag nplog laus plaub dawb paug ntsaj ntsaj ho ntuav ntuav ntshav ces los pem los, Ub kwv tij, ua cas koj yuav mus txawj tej yam li koj thiab? Ces Ntxoov Yias thiaj tias, Ub, tej zaum kuv kuj yuav tsis txawj npaum koj, tab sis no mas yog kuv qhia kev cai rau koj xwb. Yog ua li cas koj thiaj li ho yuav ua li no rau tib neeg mas? Peb los yeej yog neeg ib yam li koj, koj los yeej yog neeg ib yam. Sawv daws tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus li no xwb es ua cas koj ho yuav ua li no rau tib neeg? Ces tus nplog laus ntawd thiaj tias, Ub, kuv mas, kuv yeej yog neeg ib yam li koj thiab, tab sis kuv cov dab no mas yuav tsum tau siv ntshav neeg los mus txi, cov dab no thiaj li nyob tau, cov dab no thiaj li yuav tsis ua phem rau kuv xwb. Yog li no, kuv thiaj li tsis pom qab yuav ua li cas, kuv thiaj li tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau puag tim tej hav zoov no yug kuv cov dab xwb. Thov koj txhob ua li cas rau kuv lauj, thov koj tseg kuv txoj sia. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Ub, kuv mas kuv tsis yog ib tug neeg phem li koj na. Kuv tsis tua koj, tab sis kuv thov kom koj tsis txhob ua li no rau tib neeg ib zaug ntxiv lawm. Thiab kuv xav kom koj qhia seb koj muab cov kwv tij Hmoob ntawd coj mus tso rau qhov twg lawm, peb yuav coj lawv lub cev rov qab. Ces tus nplog laus tias, Ub, thov txim lauj, kuv cov dab muab cov neeg ntawd noj tag lawm, kuv muab tsis tau rov qab rau nej lawm. Tab sis thov sawv daws txawm chim npaum li cas los thov txhob ua li cas rau kuv. Ces tus nplog laus ntawd ces tib tug tshee tshee ho nkaus twb yuav tuag li ntag. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Kuv kuj yuav tsis ua li cas rau koj, tab sis no yog ib qho ceeb toom rau koj na. Koj tsis txhob ua li cas ib zaug ntxiv rau ib tug tib neeg twg lawm. Yog koj yuav ua phem, koj kuj mus ua phem rau cov neeg phem. Ua li cas cov neeg zoo los koj luj zus tua lawv, cov neeg phem los koj luj zus tua lawv. Li no yog ib qho tsis ncaj ncees tsis zoo lawm. Yog li no kuv yuav tseg koj txoj sia, kuv yuav tsis ua li cas rau koj. Tab sis thov koj hlub cov neeg zoo, sawv daws tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus ib yam, muaj poj niam me nyuam nyob tom vaj tom tsev ib yam. Yog li no thov koj tsis txhob ua phem rau tib neeg ntxiv lawm. Yog hais tias kuv tseem hnov leej twg muaj kev ploj tuag, leej twg tseem muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, uas yog koj tsim txom lawv thiab kuv yuav tsis tseg koj txoj sia na. Ces Ntxoov Yias thiaj li tsis tua tus phim nyuj vais los yog tsis tua tus niag nplog laus ntawd, ces tus nplog laus ntawd mus tib tug tshee tshee taug kev mus raws ris rov qab rau puag tom qab tsuas lawm. Ces thaum Ntxoov Yias los mus raws tau cov kwv tij Hmoob puag tim kev no mas lawv sawv daws mas ntshai tag ua plhu tuag tag li. Ces Ntxoov Yias thiaj li tias, Txhob ntshai lawm, tsis muaj dab tsi lawm. Tab sis nej cov neeg ces yuav muab tsis tau rov qab los lawm na, thiab ceeb toom rau nej es kom nej tsis txhob tuaj mus nrhiav noj rau tej hav zoov zoo li no lawm. Nej ho mus nrhiav rau lwm qhov thiab. Yog nyob nyob mus nej ho nrhiav noj nrhiav haus tsis muaj teeb meem tsis muaj kev phom sij dab tsi los zoo na. Yog hais tias nej mus nrhiav noj nrhiav haus rau lwm qhov nej tseem ntsib kev phom sij zoo li no thiab, nej ntaus xov tuaj mus nrhiav kuv tuaj qhia rau kuv paub, kuv rov qab tuaj pab nej tuaj daws tej teeb meem no kom tag. Ces lawv sib tham tag li ntawd ces Ntxoov Yias thiaj li taug kev rov qab mus dua, ho cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ces Ntxoov Yias txoj kev taug kev mus pab mus cawm tib neeg, tseem niaj hnub mus ib lub zos dhau ib lub zos, mus ib qho dhau ib qho. Es zaj no los kuv kuj tsuas muab tham los tso tseg li no xwb, peb mam li ho sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no, seb Ntxoov Yias txoj kev taug kev mus pab mus cawm neeg, mus ib lub zos dhau ib lub zos, tseem yuav ntsib teeb meem tseem yuav ntsib dab tsi ntxiv yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua, thov sawv daws nyob zoo.